Vargused kauplustest on drastiliselt kasvanud ja pikanäpumeeste kottidest leiab üha enam ka lihtsalt toiduaineid. Tallinnas kasutab lingvisti keeleäppi 1000 õpetajat. Keeleäpp kasutab tehisintellekti, mis kohaneb õppijaga ja aitab sellega kiiremini omandada nii eesti kui ka muid keeli. Tallinnas Kristiine keskuse juures oli täna osaliselt häiritud liiklus. Tänavatel olid politseiautod ja demineerijad. Väljakutse sündmuskohale tuli veidi enne kella 2 päeval ja selle taga oli omanikuta kohver, mis oli jäetud taksopargi bussipeatusesse. Demineerijad vaatasid kohvri üle ja leidsid, et see oli tühi. Liiklus on taastatud. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Käimasolev kooli vaheaeg pakub ka õpetajatele võimalust korraks hinge tõmmata, aga paljud kasutavad seda aega ka selleks, et end täiendada. Eriti aktiivselt teevad seda praegu vene koolide õpetajad, kel on eesmärk saada uueks õppeaastaks selgeks kõrgtasemel eesti keel. Tallinnas on enamikel neist kasutusele võetud ka keele õpet toetav rakendus. Saart. Eestis on 2222 saart. 1000 vene emakeelega õpetajat Tallinna koolides parandavad enda eesti keele oskust lingvisti keeleäppi toel. Enamus neist on äppi kasutanud tänaseks juba 2,5 kuud. Asi on selles, et jah, õpetajat üldse ei ole aega ja see on väga mugav, et mina näiteks kasutan bussi, jah, bussis või rongis, see reisiaeg kodust, tööl, see aeg, kui mul on aega kasutada appi. Sõidan näiteks linnakeskuse, siis ma ka kasutan bussis. Ja 20 minutit iga päev, seda ei ole palju, aga see aitab küll. Kuigi keele koolitustele on õpetajad pannud suurema rõhu, siis äpp seal kõrval on nende sõnul oluliselt mugavam. Kasutajatele endil ei tule seal teha muud kui lihtsalt soovituste järgi vähemalt 10 minutit päevas täita telefonis lihtsaid ülesandeid. App võtab arvesse individuaalselt iga kasutaja vigu ja seab edasisi ülesandeid selliselt, et uus sõnavara kinnistuks ülesannete täitmise käigus. Ehk siis sa näed seda korrektset lause üles ehitust, kui sa õpid baassõna ära, kui algoritm tuvastab, et sa selle sõnaga enam vigu ei tee, siis hakkab sisse tulema käänamine ja pööramine ja see grammatika pool. Ehk siis kui üks kasutaja teab teatud sõnu, teine kasutaja võib-olla teise sõnu ja on erineval tasemel, siis sinu progress on kogu aeg individuaalne vastavalt sellele, mis sisendid sa äppile annad. Kui mitu sõna te olete keeleäppi abil ära õppinud? No keeleäpp ütles, et 2000, siis usume, et 2000. See on umbes 3000, no see lihtsalt app näitab mulle ja 3500 niimoodi siis. Praegu paistab päike. Tallinna Tehnika Ülikoolis algab märtsi algusest vastuvõtt eestikeelsetele õppekavadele. Et aga paremini aru saada, mida koolist oodata ja mida õppida, on võimalus osaleda ülikooli avatud ustepäevadel. Äärmiselt menukaks on TalTechi avatud ustepäevadel kujunenud labürindijooks, kus juba paar aastat järjest on kiireimad saanud ilma eksamiteta otse joones kooli sisse. Tõsi, kohad jooksul osalemiseks on selleks korraks juba läinud. On see nüüd kiiruse peale või teadmiste peale? Mõlemad loevad, mida kiiremini sa liigud ühest punktist teise, mida rohkem sa annad õigeid vastuseid, seda kõrgema punktis skoori sa saad. Ja esimesed 15 abiturienti, vali aga endale õppekava ja ootame siin sügisest Tehnikaülikooli. Kuidas sul see jooks läks praegu? Et kuidas enese tunne on, et tuled esi 15 hulka? Ma ei tea hetkel tegelikkuses, sest et see eesti keel ja see kõik see värk, see on natukene, võibolla sellist ainet on 2 aastat selles mõttes. Jooksu läbi teinud Lauri positsioneerus aga selle hetke seisuga 4. kohale, mis tähendab, et ülikooli uksed võivad olla noormehele avatud. Kaalun seda füüsika, rakendusfüüsikat põhimõtteliselt. Et jah, ei ole veel kindel, aga noh, tulingi täna uurima. Ma väga palju ei ole nagu teadlik, aga noh, ma lähen kohe messile ja vaatan, mis seal on. Ülikooli erialadest on aga jätkuvalt kõige popimad majandus- ja IT-tehnoloogia. Samas inseneeriateaduskonnas, näiteks keskkonna, energia ja keemiatehnoloogia erialal võiks olla rohkem õppureid. Meil on valdkonnas on pigem on puudu inimesi ja väga palju on puudu, et me tegelikult võtame iga aasta hea meelega kuni 40 inimest vähemalt, me võtaks suurepärase hea meelega vastu, aga meil tuleb umbes 25 ainult, et tegelikult tulge julgelt nagu.
Sel aastal ootab Tallinna Tehnikaülikool õppima circa 3000 noort. 1. märtsil hakkab siis eestikeelsetele õppekavadele vastuvõtt. Meil see vastuvõtusüsteem on osadel kavadel lävendi põhine, et kui sa oled teatud siis tasemest matemaatikas parem, siis me võtame su vastu ja kui neid häid üliõpilisi on piisavalt palju, siis me kedagi ei piira. Ja osadel kavadel on pingerea põhine vastuvõtt. Tallinna Tehnikaülikooli avatud uste päevadele saab minna uudistama ka kolmapäeval. Tallinnas on tänavu toime pandud juba üle 500 varguse ja valdav osa nendest just kaubanduskeskustes ja poodides. Kuum kaup pikanäppumeeste seas on viimasel ajal toiduained, mida krahmatakse teinekord kokku lausa toidukäruga. Varguste arv kasvas eelmisel aastal 21%. Mullu registreeriti Tallinnas kokku 4441 vargust. Selle aasta 1. jaanuarist kuni 26. veebruarini on juba teatatud 567 vargusest. Kui varasemalt sai välja tuua kindlad kaubad, mida pihta pandi, siis täna varastatakse praktiliselt kõike. Küll aga on pikanäpu mehed hakanud usinamalt toimetama just toidupoodides. Et kui me kunagi teadsime, et see oli alkohol või toidupoest, kui me räägime, et siis täna on see värske toit, ehk siis võetakse kulinaarialetist nii-öelda värsket toitu, viiakse siis välja. Oleme näinud ka seda, et viiakse siis ju, või proovitakse siis nii-öelda iseteeninduskassade kaudu viia läbi tervet kärutäit toitu. Enamik vargustest pannaksegi toime kaubanduskeskustes või kauplustes. Neist valdav osa kutseliste varaste poolt. Süstemaatiliste varguste kogu arv kasvas aastaga 56%. Teine grupp inimesi varastavad aga sõltuvuse rahuldamiseks või sotsiaalmajandusliku seisundi tõttu. Mõningal juhul ka inimesed, kes siis soovivadki vanglisse minna, kuna neil puudub elukoht. Isegi selliseid asju? Jah, et neid ei ole palju, aga ikkagi on tulnud ette. See inimene tuleb ja ütleb, et varastangi selleks, et tahan vanglisse saada. Just talvisel ajal. Üheks põhjuseks, miks vargused on sagenenud, on ka see, et inimesed on asendunud tehnikaga ja varastamine on muutunud lihtsalt lihtsamaks. Iseteenus kasvab, mis on ilmselt meile tulnud, et jääda, et aga need on ühed sellised soodustavad tegurid, et kus puudub võib-olla siis selline kassapidaja ka silmas silma kontroll ja toote läbilöömine kassast. Turvamehi meil kauplustes enam väga ei ole, ei ole ka enam väga ka müüjaid, et kõik on nagu nii miinimumini viidud, et tänapäeval kaupluses käimisel on põhimõtteliselt sa saad kõik tehnika abil ära teha, et sa ei peagi kokku puutuma füüsilise inimesega. Viimati pandi nii palju vargusi nagu mullu toime 2016. aastal. Haabersti linnaosa valitsuse sõnul juhtub igal aastal veekogude jääl õnnetusi, eriti kalameestega, kes eeldavad, et nendega midagi ei juhtu. Aga jääl jookseb ka lapsi, lemmikuid ning on ka jääsportlasi, kes kõik soovivad päeva lõpuks kuiva jalaga koju saada. Seetõttu toimus Harku järve kaldal just talvine veeohutuspäev. Pille, kes käib talvel palju jääl uisutamas, ütles, et teoreetiliselt ta nagu teab, kuidas ohukorral käituda jääl. Aga kui lihas mälus välja õpet ei ole, siis vist ikka väga kergelt jääaugust välja ei rabele. Kas on tulnud ette, et Pille on kukkunud jääauku? Ei ole, aga enne aasta ühes kaas oli Harku järvel küll topelt jää, kus sa kuulsid see raksues ja mõtlesin, igas nüüd siis ongi see hetk, kus ma kukkun, aga tegelikult oli mitu kiht allpool jääkukkus. Kas selle raksu ajal kiilus mõte kohe kinni, et mida ma nüüd teen või mida ma tegema peaks? Pigem mõtlesin, et mida tegema peaks, et kuidas ma kukkun, kuidas mul on jäänahklik kaelas alati, et kuidas ma siis nendega nüüd toime tulen, et kui õhuke jää on ja kuhu suunas ma minema peaks, et seda ma näiteks ei olnud mõelnud, et ma peaksin suunas tagasi minema, kus ma tegelikult ette kukkusin, eks ole, et see oli minu jaoks uus teadmine kindlasti. Pirita vabatahtlike merepäästjate arvates pole paremat aega kui just praegu, et läbi viia talvine veeohutusõppus, sest üsna varsti hakkab jää sulama. Kuigi siis ka keelatakse veekogudele minek, leidub ikka neid, kes jääle kipuvad. Kas teile on tulnud ette ka, et peate minema päästma kedagi talvel? No meie üksus talvisel ajal ei reageeri, aga siis juba märtsikuus paneme oma paadi ette, et siis kuna mõned juhtumid hakkavad juba märtsikus juhtuma. Aga mul on selja kott alati, kui ma mere peal käin, siit ta peaks ka siis nagu päästevestina toimima, et on see vees kinnitatud, õhku täis rohkem, jää naeskuslid, et teoreetikas ma olen kõva, aga praktikas ei kõiks mitte.
Selline õppus on igatahes vajalik. Ma arvan küll ja just see osa ka, et noh, kuidas siis teisi aidata, siis tegelikult ega seda ka ei tea, et sa oled nagu kuulnud, aga ongi see, et, noh, et sa siis ei kangestuks, et noh, sinu pärast lõpuks keegi oma elu ei kaotaks. Kristiine linnaosas anti lasteaed üle ehitajatele. Vana lasteaia hoone lammutatakse ja selle asemele kerkib uhiuus hoone, kuhu mahutatakse 12 rühma. Kristiine lasteaed ehitati 1964. aastal. Hoone on vanaks jäänud ega vasta enam tänapäevastele nõuetele. Eelmisel aastal sai uue hoone Vindi lasteaed, tänavu algavad Kristiine lasteaia ja huvikeskus Kullo uute hoonete ehitused. Uude majja tuleb 12 rühmaruumi, kus on kohti kokku 240 lapsele. Nüüd saab lasteaed märksa avarama saali, mille saab jagada pooleks ja viia samaaegselt läbi näiteks liikumise ja muusikatunde. Me oleme pikalt oodanud, see maja oleks tahtnud väga suurt investeeringut saada, et seda korras hoida ja iga päevaga sa näed, kuidas laguneb ja lapseturvalisus on ikkagi kõige tähtsam, et ei, me oleme rõõmsad, et me ootame väga suure innuga seda uut maja. Kindlasti see ehitus toob teatud ebamugavusi siin kaasa, aga konkreetselt selles asukohas siin on plaan osaliselt korrastada ka laste ees olev sõidude, ehitada kõnnide, nii et siia tuleb parem linnakeskkond ja parem kvaliteet. Tegemist on Kristiine lasteaedade projekteerimise ühishanke esimese lasteaiaga ja sama lahendus on edaspidi aluseks veel kahele järgmisele lasteaia ehitusele. Hoone kogumaksumuseks on kavandatud 9,22 miljonit eurot ning tähtaeg on 2025. aasta suvel. Kaasaegsetes kodudes kohtab tapeeti vähem, ent see kattematerjal ei kao nii pea. Interjööris on sellel tänagi oma osa. Kasulikud nõuanded tapeetimisel kuluvad alati ära. Kalamaja muuseumi tapeedi ajaloo loengutega saab teada, kuidas muuta elamine hubasemaks. Kui kodus alles Vene ajast pärit tapeeti, ei tasu vanurulle ära visata. Tegemist on paperalusel tapeetidega, mis seina panemisel hakkavad venima. Nii et kui me oleme harjunud tänapäeval kasutama fliistapeete või vinüülalusel tapeete, mis üldjuhul ei veni, siis paperalusel tapeedid võivad meid üllatada. Eestis on tapeeti valmistatud Tallinnas ja Kohilas. Tallinnas näiteks asus vabrik seal, kus praegu on Stockmann, aga see siin on Kohila paberivabrikus toodetu ja näete, siin on ka vene keeles kirjutatud. Pumaasnaja faabrika. Kui omal ajal kaeti tapeet enne seinale panekut liimiga, siis täna võib liimi kanda seinale ning pärast sinna rullid kleepida. Fliistapeedi ja vinüültapeedi puhul ongi nii, et pannakse liimaine või tapeedi liim otsa seinale. Et see muudab selle nii-öelda tapetseerimise protsessi tunduvalt lihtsamaks kui papertapeedi seinale panemise. Nüüd kasutatakse paper, fliis ja vinüültapeeti. Keskkonnasõbralikum on papertapeet. Neile järgnevad siis fliistapeedid, mis sisaldavad paperikiudu, puuvillakiudu, aga ka poluesterkiudu, mis ei ole väga loodussõbralik, nii et on kuskil vahepeal ja vinüültapeet on juba selline, mis sisaldab PVC-d. Õppedisainer Tuuli Silber julgustab tooma muuseumi vanu tapeeditükke. Osad kalamajakad on seda juba teinud. Tõesti, see on hämmastav, et siin linnakorterites inimestele ongi veel alles vanu tapeedi jääke. Isegi 1930-ndatest, mis on remondist üle jäänud. Praeguses ajas tundub uskumatu, aga neid inimesi on väga palju. Tapeetimise nüanssidest kuuleb huviline 28. veebruari õhtul Kalamaja muuseumis toimuval loengul. Ilm kuulutab märtsikuud, ehkki on alles veebruari lõpp. Päeviti soe öösiti tuleb ka veidi külma. Aga vaatame üle, mida ennustatakse Tallinna ilmakohta. Kolmapäeval on pilves ilm, puhub muutliku suunaga tuul kuni 3 meetrit sekundis. Temperatuur jääb 0 kuni +3 kraadini. Neljapäeval on jätkuvalt pilves ilm, tuul puhub edelast kuni 4 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb 1 ja 4 kraadi vahele. Reedel tuleb peamiselt sajuta ja päikeseline ilm. Tuul pöördub lõunast kagusse ja puhub kuni 6 meetrit sekundis. Sooja on 2 kuni 5 kraadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh vaatamast! Tallinna uudiseid saate ka järele vaadata YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!